Parlamentu Nasionál husu ba ministériu relevante atu halo monitorizasaun ba supermerkadu sira ne'ebé sei kontinua hasa'e folin ba sasán nesesidade bázika. Segunda-feira ne'e, deputadu sira hato'o kestaun ne'e liga ho presu foos ne'ebé kontinua sa'e iha merkadoria, enkuantu governu liuhusi Konsellu Ministru hasai ona desizaun ida hodi hatún presu foos iha territóriu nasionál. Deputada husi bankada governu, Veneranda Lemos, liuhusi plenária, husu ba ministériu ho instituisaun kompetente sira tenke halo monitorizasaun ba presu foos iha supermerkadu sira ne'ebé governu hahú normaliza ona. Parlamentár, dadeer di'ak mós ba ita-boot, atu husu ita-boot atu bele enkamiña asuntus ne'ebé maka deputadus sira foti iha Parlamentu ida-ne'e, atu bele iha andamentu husi governu. Ha'u-nia intervensaun atu husu ba Ministériu Komérsiu no Indústria, no mós instituisoens kompetentes atu bele halo monitorizasaun ba merkadu, liuliu ba supermerkadu sira. Ita nota katak foos no ai-han sira seluk ne'ebé presu la ekilíbriu. Ita deputadus lubuk ida ke hakilar kona-ba presu foos ne'ebé sa'e nafatin, kuaze loroloron ema hatún no hasa'e, no mós ba produtu ai-han sira seluk ne'ebé presu mós deskontroladu. Antes ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino afirma, governu iha ona solusaun liuhusi normalizasaun ba presu foos iha merkadoria, maibé presiza iha koordenasaun no orientasaun ho di'ak, nune'e labele fó impaktu negativu. Assanami rekoñese, públiku preokupa ho presu foos ne'ebé durante ne'e sa'e maka'as iha merkadu. Tan ne'e governu liuhusi Konsellu Ministru deside fó kompeténsia ba Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Komérsiu no Indústria, no Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, atu rezolve folin foos iha territóriu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.